Diyos maray na hapon tabi, sa indugabos mga tugang, maluhod po kita para sa pagpamibi, kanorasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dahil kami naging marahay na para ataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin naotob an sa imong kabutan at amano ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang nabilawing pag-init kan kinaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ka mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa giraray, Diyos maray na hapon po, sa indugabos, mga tugang. Ngunyan, iyong ikatulong Domingo, kan Kwaresma. Sa mga babasahon ngunyan na Domingo, pinapagirumdom na importante ang pagbagong buhay, tanganing maninigo niyato na ako o ng Diyos sa satuyang buhay. Si Jesus na satuyang kagurangnan mismo ang nagsabi na magtalikod sa kasalan, tanganing dai kita mapara. Alagad digdiman pinagpapahiling ni Kristo an sa iyang daing sagkod na pagkamuot, orog sa mga nagsusulsol. Tinatawan niya sindanin panahon, tanganing mamunga. Sa panahon na ini, ako unta manlugod an satong mga kakundian, asin mga kasalan, tanganing maninigo kitang mag-ako sa iya sa banal na misa.
Ang sa tuyang mga misa intensyones, iyo pang mga minasunod. Misa pasasalamat, dulot kan Logroño Batalier family. For all the blessings and good health, dulot kan Cordial family. For good health and answered prayer, dulot ni Anne. Misa pasasalamat, dulot ni Shirley S. Morta, ni Caneda Trading, ni Alexa, Andre and Clea, ni Anthony Belier and family, ni Eileen Badong, ni Rowena Lorente and family, asin ni Giselle Asaytuno. Espesyal na kagadan, dulot ni Marilyn Macandog, for passing the licensure examination for teachers, dulot ni Lila Marina Vera, for safe travel, dulot kan Caneda Trading, to pass the LET examination, dulot ni Fatima Tricia Joy Luis, espesyal na kahagadan, dulot ni Domingiano Avisado, ni Rosemary A. Espinola, ni Azel Ann D. Detera, ni Alexandra Estrellado, ni Kenelyn Esquejo, ni Angeline Buenaobra, for good health, dulot kan Buena family, for complete recovery, dulot ni Eileen Badong. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, kalag ni Vilma asin Arnaldo, dulot kan Macandog family, kalag ni na Celestino Sr., Elena, Cesar, Selina asin Eduardo, dulot ni Celeste C. Perez. Kalag ni na Violeta asin Jose, dulot kan Nantiza family. Kalag ni na Eleanor, Eduardo asin All Souls, dulot kan Navera family. All Souls and Purgatory, dulot ni Madeline Belier and family. Para sa kalag ni Lowell, dulot ni Edna Springel, asin sa kalag ni Ricardo, dulot kan Buena family. Banwaan in Diyos, matindog tabian gabos para sa awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indugabos. Asin sa imong espiritu. Ikatulong Domingo sa laog kan panahon nin Kwaresma. Sa Ebanghelyo po ngunyan, madadangog ka si Jesus na nagtutukdo sa to, na ang tunay na pagbabagong buhay, bako sa napagbirik hali sa kasalan, kundi pagiging mabinunga sa mga marhay na gibo. Kaya po nantaan sa tuyang selebrasyon, sa pag-ako kan sa tong mga kasalan, urog na ang mga momento na dai kita nakagibo nin marhay. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tatarangon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkorat. Amen.
mamibi kita. O Diyos, ginikanan kan gabos na pagkaherak, asin gabos na karahayan, na nagtukdo kan mga bayad sa kasalan sa pag-ayuno, pagpamibi, asin paglimos. Kaugaying hilnga an pagpahayag kan sa mong kapakumbabaan, tanganing kaming pinakumbaba kan sa mong konsyensya, danay na paitaason kan sa imong pagkaherak. Huli Keso Kristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa liturhiya kan tataramon. Sa babasahon, sa tuyang madadangog, ang pagpamidbid nin Diyos ki Moises. Asin ang panuga nin Diyos, na ihahaawas niya ang sa iyang banwaan, sa kamot kan mga Ehipsyo. Pagbasa sa libro kan Exodo. Kan panahon na iyan, si Moises iyo ang nag-aataman kan mga karnero, asin mga kanding, kan panugangang niyang si Jethro, na padi kan Midian. Sarong aldaw, inalaw niya ang mga hayop, pasiring sa sulnopan, kan kalangtadan, sagkod na makaabot siya sa Sinai, ang bukid nin Diyos. Nagpahiling sa iya duman ang anghel nin kagurangnan, sa laad nin kalayo na nagahali sa tahaw kan sarong marambong na tinanom. Nahiling niya na nagkakalayo ang marambong na tinanom, alagad da iman ini nasusulo. Makangangalas, ang sabi niya. Ranihon ko daw asin hilngon, kung taano tadai ini nasusulo. Kan mahiling nin kagurangnan na nagrarani si Moises, nagapod siya, hali sa tahaw ka nagkakalayong tinanom. Moises, Moises, uya ako ang simbag ni Moises. Nagtaram an kagurangnan, dai ka magrani, halean sa imong mga sandalyas, huli tabanal ang lugar na sa imong natitindugan. Ako ang Diyos nin sa imong mga magurang, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob. Kaya tinahoban ni Moises ang sa iyang lalawgon, hulit na natakot siyang maghiling sa Diyos. Nagtarampaan kagurangnan, nahiling ko ang grabing kasakitan kan sa kong banwaan sa Ehipto. Nadangog ko ang sa indang inagrangay na iligtas sinda sa mga nag-uuripon sa sainda. Naaaraman ko ang gabos nindong tinitios, kaya naghilig ako tanganing iligtas sinda sa mga Ehipsyo, asin darahon, sa dagang matubang, mahiwas, asin mayaman, sa gabos na bagay. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan, marahayon, asin maheherakon. An kagurangnan, marahayon, asin maheherakon. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan, pilog kong pagkatawo, umawon ang sa iyang banal na ngaran. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan, ang gabos niyang balaog, daimo paglingawan. An kagurangnan, marahayon, asin maheherakon. Pinapatawad niya ang gabos kong kasalan, binubulong niya ang gabos kong helang. Buhay ko iliniligtas sa lulubngan, binibindisyon na niya ako nindanay na pagkamuot, asin pagkaherak. An kagurangnan, marahayon, asin maheherakon. Ang kagurangnan minapahiling nin pagbalos asin hustisya para sa gabos na inaapi. An sa iyang mga plano ipinahayag niya ki Moises, an sa iyang mga gibo sa banwaan nin Israel. An kagurangnan, marahayon, asin maheherakon. Maheherakon an kagurangnan asin maugayon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. Siring na ang langit halangkaw sa daga, ang danay niyang pagkamuot dakula para sa mga pagkatakot sa iya. An kagurangnan, marahayon, asin maheherakon. Sa babasahon, pinagsasaysay an istorya kan mga Israelita kan sinda yaon sa lantad, asin kun paano sinda nagsunod, danga nagtalikod sa Diyos. Sa siring na paagi, yaon ang pangapudan ni San Pablo, nagiromdomon ang nakaagi,
tanganing dai naliwat mawara sa dalan, an banwaan nin Diyos. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, mga tugang, buot kong girumdumon nindo ang nangyari sa satong mga ginikanan na nagsunod ki Moises. Naglakaw sinda gabos sa lindong kan panganuron, gabos ligtas na nag-agi sa dagat na pula. Sinda gabos binunyagan sa panganuron, asin sa dagat bilang mga parasunod ki Moises. Nagkakansinda gabos kan parehong kakanon na espiritual, asin naginom kan parehong inomon na espiritual. Naginom sinda hali sa gapong espiritual na nagiba sa inda, asin ang gapong ito, iyo si Kristo. Alagad maski siring, dai ikinaugmanin Diyos ang kadaklan sa inda, kayaan sa indang bangkay, nagkawararak sa kalangtadan. Ang gabos na ini sarong pagpatanid sa to, tanganing dai kita magmaawot nin maraot, arog kan ginibo ninda. Dai kita dapat magngororob-ngorob, siring kan ginibo kan iba sa inda. Kaya ginadan sinda kan paragadan. Ang gabos na ito nangyari sa satong mga ginikanan bilang patanid, asin isinurat tanganing tukdoan kita na nabubuhay pa sa mga horing aldaw na ini. Kaya ang naguhuna na pusog ang tindog niya, maglikay tatibaad siya matumba. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Crucem tuam adoramus Domine, resurrectionem tuam laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam laudamus Domine. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susugki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan oras man sa nang idto, may nagkapirang tawo duman na nag-usip ki Jesus, dapit kan mga taga Galilea na ipinagadan ni Pilato, mantang nagdudulot sinda nin mga atang sa Dios. Sinimbag sinda ni Jesus. Naguhuna kamo na mas makasaalan ang mga taga Galileang idto kisa ibang mga taga Galilea, huli sa nangyari sa inda? Bako, alagad sinasabihan kamo na kunda ikamo magbakli, magagadan man kamo gabos arog sa inda. Idtong 18 katawong nagkagaradan kan marumpagan kantore sa Siloe, sa paghuna nindo mas maraot sinda kisa ibang mga tawong nag-ierok sa Jerusalem? Bako, alagad sinasabihan ko kamo na kunda ikamo magbakli, magagadan man kamo gabos arog sa inda. Dangan nag-usipon si Jesus kan parabolang ini. Ang sarong lalaki may tanom na higira sa iyang ubasan. Hiniling niya kung may bunga ito, alagad mayo siyang nakua. Kaya sinabihan niya ang namamahala kan sa iyang ubasan, 3 taon na akong nagpaparabalik-balik sa paghanap nin bunga sa kahoy na ini, alagad mayo akong nakukua. Paluda iyan. Sayang kandagang natatanuman ka iyan. Alagad sinabihan siya kan namamahala kan ubasan, kagurangnan, pabayain ngo na, ngunyan sa nang taon, makalot ako sa palibot ka iyan, dangan bubugtakan ko nin abono. Kung magbunga iyan sa sunod na taon, marhay. Alagad kundai, paludun tana. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo.
On this Sunday, in the entire Diocese of Legazpi, we are reading a pastoral exhortation coming from the Bishop of Legazpi, Most Reverend Joel Z. Bailon, and from the rest of us, your clergy. Ang titulo po kan surat, Sarong Pangapodan sa Paglaom, A Call to Hope. Tugutan po nindo akong basahon ini para sa Indo. Mga tugang niya mo ki Kristong kagurangnan. Sa atubang kan mga presenteng pangyayari sa satong nasyon, bilang mga tagapamahala kan sa tuyang pagtubod, asin buhay, bilang mga parasunod ni Kristo, kaming sa indong obispo asin kapadean, buot na magpaabot nin mensahe sa Indo. Sa kamautan, na matabangan kita, na sarabay na magpangadji asin maghurup-hurup, kung paano niya to sisimbagon ang mga agyat kan mga pangyayaring inaatubang ta sa ngunyan. Sa inot na babasahon ngunyan na ikatulong Domingo nin Kwaresma, madadangog niya to ang sabi kan kagurangnan na Diyos ki Moises, nahiling ko ang grabing kasakitan kan sa kong banwaan, nadangog ko ang sa indang inagrangay, naaaraman ko ang gabus nindang tinitios, kaya naghilig ako, tanganing iligtas sinda. Marhay na maghapot, kung paano niya to babasahon halimbawa, ining pag-arestar sa dating Presidente Rodrigo Duterte kan International Criminal Court o ICC. Tanganing simbagon niya ang akusasyon sa iya nin paggadan kan sobrang 5,000 katawo o lampas pangani sa 30,000 sigun sa iba. Durante kan siya presidente kan mga taon 2016 to 2022. Magigirumduman na kan apodun siya sa atubang nin sarong komitiba kan Senado, daing duwa-duwang inako kan dating presidente na siya ang nagsugo sa mga pulis, nagadanon ang mga pusher asin mga adik, na iyungon niyan ang basihan kan pag-arestar sa iya. Huli kan ipinahiling niyang kapangyarihan asin impluensya bilang leader, makusog ang buot, daing iginagalang maski si Isay, maski na ang mahal na Diyos sa iyang pinagbasang-basang, haros dainin si Isay man sa sato na naghuna na maatubang siya sa kamagtakan na daina siyang kontrol. Asinan sa iyang boses, dainanin kapangyarihan, arog kan nangyayari sa iyang ngunyan. Ano po ang itinutok do sa to kaining nangyari ki dating Presidente Duterte? Enot sa gabos, pinapagirumduman kita na ang gabos tang ginigibo may konsekwensya. Asin kunan sa tong gibo sala, urog na kun ini nagdudulot nin karatan o kagadanan sa kapwa, papasimbagon kita asin sisintensyahan sa atubang kan hukuman nin tawo asin hukuman kan Dios. Ikadua, ipinapagirumdum sa sato na ang kada tawo may dignidad na dai pwedeng basang-basangon. Ang buhay nin tawo urog na mahalaga, asin dai pwedeng pinapasipara nin huli tahali ini sa Dios, asin dai kitang kapangyarihan na pasiparahon o duhagion, ratakan o gadanon an si Isay man. Kunda itangani maako na makahiling ninsaro sa ng tawong ginagadan, paano niya to nababaliwala sana ang ribo-ribo ng ginagadan sa anuman na kadahilanan? Tay pwedeng sabihon na dahil ang sarong tawo durugista o kriminal, ang destino niya perming kagadanan. Ang derechos humanos o human rights, bako sana po para sa nagkapipira, kundi para sa gabos. Bako sana sa may kapangyarihan o may kaya, may inadalan o maimpluwensya, ang human rights para sa gabos. Ikatulo, da itapaglingawan na dakul pang mga tugang niyato ang biktima nin manlain-lain na pagduhagi sa human rights ninda, lalo na ang kasaradayan. Enot halimbawa, ribo-ribong mga eskwela, an arual daw minapaeskwelahan na daipa na mamahaw, mientras na pwede man kuta na sindang tawan nin pagkaon pag-abot sa eskwelahan. Dahil tamay pondo ang gobyerno,
para sa siring na pangangaipo. Ikadua, kadakol na mga tugang niya to ang daing nakakakuan nin bulong, daing nakakapa-ospital, tadaing pambayad, asin daing maninigong tabang para sa saindang salud. Alagad ang mga programang masimbag kan siring na mga pangangaipo kan mga kasaradayan, arog baga kan PhilHealth, hinalian panin pondo. Ikatulo, pirang mga buhay na annawara sa mga aksidente sa dalan, ninhuli sa mga raot na tinampo, asin mga tulay na hinidali o sinapote ang pakagibo. Pirang buhay na po annawara, mga harong na inanod, dahil tasupondo para sa mga proyekto na dapat ginibo nga ning magkontrol kan pagbaha, nawara. Pirang mga komunidad na dati da ipigbabaha, alagad ngunyan iyon na, minhuli sa mga proyektong da isinda kinonsulta, asin bako man sinda ang pinaka mabenepisyo. Asin ikaapat, sinasabing ang satong national budget ngunyan na taon, pig-aprobaran, bako tanganing simbagon ang mga tunay na pangangaipo kan mga namamanwaan, kundi sa pagpaunra nin kapritsyo, kagustuhan, asin ambisyon nin nagkapirang politikong gahaman. Inigabos na mga mamundong ladawan kan satong nasyon, ang labilabing pagtios nin kadakol na tawo, ang pagbaliwala kan mga programa asin proyekto para sa ikakarhay nin gabos, dahil sa korupsyon asin makasadiring ambisyon nin mga nasa puder. Ang padagos na pagluya kan satong ekonomiya asin kalidad nin buhay nin kada saro. Asin dagdagan pa kaining pag-arestar ki dating Presidente Rodrigo Duterte. Inigabos, nagdudulot bako lang nin kapurisawan asin kawaran nin paglaom, kundi urog sa gabos pagkabaranga na pwedeng magdara sa to sa iriwal o mas makuring violensya. Anhapot, sain kita inaapod kaining presente tang kamugtakan? Ano ang dapat nyatong gibuhon bilang mga siyudadano, bilang mga katolikong siyudadano? Dangugunta ang sinabi ni Propeta Zacarias, papangyarihon nindo ang hustisya, asin magmabuot, asin magmakulog kamo sa lambang saro. Tulong pangapudan para sa satuya. Enot, puunanta sa pagmakulog sa kapwa, dangan sa pagtalubo sa pagkamuot sa satong banwaan asin komunidad. Dahil may pagmakulog kita, kaya habutang may kapwang pinapabayaan, inaapi, asin lalo na ginagadan. Dahil may pagmakulog kita, kaya pigsusuportahan ta ang mga marhay na trabaho nin kapulisan asin militar. Alagad pigsasagwi ta ang pag-abuso sa otoridad asin mga pagbalga sa human rights asin rule of law. Ikadua, dai pumawaran nin paglaom. Padagos sana ang paggibo nin tama, maski dai ta panahihiling an bunga. Padagos ang pagsabot asin pagsabi nin katotoohan, lalo na kung kadakol ang nalilibungan huli sa disinformation o napatubod na nin kaputikan. Padagos sa pagkaherak, asin pagpatawad sa atubang kan kadakol na nagpadaog sa saindang takot asin dagit. Padagos na maghinguwa asin magpagal, bako para sa sadiri, kundi para sa mga daing boses asin kakayahan, asin para sa mga masunod na henerasyon. Asin pantulo, ngunyan na panahon nin eleksyon, magingo na kitang mga siyudadano asin botante na may integridad, asin ginagalangan ang pagkasagrado kan balota. Bago kita magpili nin mga kandidatong may integridad man asin puso sa paglingkod. Mag-volunteer po kita sa PPCRV asin NAMFREL digdi sa satuyang parokya, tanganing magtabang sa voters education asin magbantay para sa matuninong na aldaw kan eleksyon. O pwede man na magsuporta sa kampanya nin matanos na kandidato, basta da imagin parte sa darayaan, barakalan nin boto, asin pagpalakop nin salang impormasyon. Sa espiritu kan Jubilee of Hope ngunya na taon,
danguguntaan sinasabi kan sa tong Santo Papa, Papa Francisco, sa iyang surat encyclical na Fratelli Tutti. Sabi ni Pope Francis, iniimbitaran ko ang gabos sa panibagong paglaom, a new hope. Ninhulitaan paglaom, nagtataram sa to, manunungod sa sarong bagay na nakatudok sa kairaruman kan puso nin tawo, anuman an kamugtakan niya ngunyan, asin sa inman. An paglaom, nagtataram sa to, manunungod sa sarong pagkapaha, sarong pangiturugan, sarong pagmaawot sa buhay na lubos, sarong pagmaawot na madarakan sa tong puso asin espiritu sa darakulang bagay, arug kan katotoohan, karahayan, kagayunan, katanusan, asin pagkamuot. An paglaom, makusog an buot. Tataong pasiparahon an anuman na kagabatan, asin anuman na nagpupugol tanganing mahiling taan tunay na liwanag sa satong atubang. Padagos kitang magbaklay sa dalan nin paglaom. Nuestra Señora de Salvacion, an samong paglaom pakusugon, sa pagsunod sa kabutan kan sa imong aki, kami pirming parumdumon, na kami siring sa kahoy digdi sa ebanghelyo, dapat magbunga, takundai, tibaad kami paludun. Amen. Pinirmahan kan obispo asin kapadian kan diocese kan Legazpi. Matindog po kita. Ipahayag taan sa tuyang katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Jesucristo aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadaan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadaan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Darhuntaan sa tuyang mga pamibi sa mahal na Diyos, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa saindang ministeryo, ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, pakusugon kan kapangyarihan kan Diyos na naghihiro sa satuyang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing mapasatuyang kinakban, nasyon, pamilya, asin puso ang katoninongan na hali sa pag-ako asin paggalang nin kapwa, urog na ang mga lain man sa to sa anuman na bagay. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagsasakit, mga biktima nin maraot na panahon, dawa iyaon sa kadikloma nin pagtios, magkaigwa kan kusog na magdulok sa Diyos, na danay na harani sa to gabos. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Tanganing kita gabos na yaon sa Santa Misa, makadarakan presensya ni Jesus sa harong niya to, asin pabanalon ang satuyang semana. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na mga gadan, makamansay sa lawog ni Jesus, asin magdanay sa iyang presensya sagkod paman, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Sa espesyal na paagi, ipamiibi taan sa tuyang lideres sa Pilipinas, sagkod sa satuyang mga barangay, para sa inda mamiibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Sa silensyo, pakigirumdumpuan sa indong personal na pangangaipo, purog na ang mga tawong pinangakong ipagpapangadji. O Diyos sa muyang Ama, pakiako ining mga pamibi
na dinudulot mi sa pagtubod. Manudan man niya mo lugod ang pagkamuot asin katuninongan ni Jesus sa imong aki, asin samuyang pagultanan sa imo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ano man nakarahayan, nasa tuyang naging ibon, iyan huli lamang sa Diyos na nag-iboning labos. At mabangkaman sa kapwa mo, maglimos man sa lupa, gabos yan mayroong kahulugan. Kung ako sa inaray kitang gamiton, at sa tuyang kagurangan, sa pagpalamig mong iyan, tangkataning kasaning gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli ka ining mga sakripisyo, kaugaying itugot mo na kaming namimibing patawadon ang samong mga kasumbikalan, maghinguwang magpatawad sa kapwa. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran. Tanganing ikabalik sa mga aki mo, ang kalinigan nin mga isip, nagtalaan ka nin mabiyayang panahon, natalingkas ang isip sa mga maraot na kamautan, pakinabangan ninda ang mga agisa ng bagay, tanganing magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Kaya kaiba kan gabus na santo sa sin-angheles, sarabay kaming naguumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan. Diyos di langawag mo, ang langit asin dagat. Panukan sa imong kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Palalanan minanitig, sa ngaran kan kagurangan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami,
pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. At pagkagadan mo kagurangan, ipinapangaretan niya mo. At pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ikaw magkatong, sagod na ikaw magkatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabus na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen, Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan sa tong kagurangnan. Ama niya muna yaon sa langit, pagkalanon ang ngaran mo. Pagdatungan kaharian
Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Purita sa imuan kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bilang sarong komunidad, magpatinarauhan po kitanin katuninongan. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Kaherapi kami, kaherapi, kaherapi kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Kaherapi kami, kaherapi, kaherapi kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Dawi kami, O dawi, ikanuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo na nagaapod sa to na maging mabinunga sa mga marhay na gibo. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa dakong banal, nakakita ko ang iyong pagkarangal. Dadalangin akong nakataas sa aking kamay, magaganap na aawit ng papuring ialay. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit akong buong ganap. Aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo, at itasa'y tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang hari ng Diyos siyang dahilan. Sa iyo ay nangako, kalakyaong mapakamtan. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong Maluhod po kita para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo sa moyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami day mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit, asin bagong daga. Pakatapos daogonan karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo, sa moyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan panuga nin mga misteryong langit nun, asin uya pa sa daga, nabasog na kan tinapay hale sa itaas, mapakumbabang nag-aarang sa imo, na ang nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa tada. Anatipon niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,302 pesos and 85 centavos.
Anaambag niya to sa siring na oras nin misa, nagabot man po sa 5,376 pesos and 80 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nagabot man po sa 6,748 pesos as in 35 centavos para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Ang Parish Commission on Social Concerns nagiimbitara sa satuya na maging parte kan programang TADA. Ang TADA, iyon flagship program para sa mga dukha sa Diocese nin Legazpi. Ang TADA, sarong acronym na anbuot sabihon, tanganing andukha at tamanon, so the poor may be helped. Ang nasabing programa, naglalaom na pakusugon ang kamalayan kan gabos para sa mga serbisyo asin programa para sa mga nangangaipo asin man makalikom nin pondo para sa mga ini, lalong-lalo na sa ladokan edukasyon, scholarship, health, medical, dental asin optical missions, asin man disaster risk reduction. Ang pagtada, saro sa paagi, tanganing makatabang kita sa mga nangangaipo. Sa mga muyan na maging parte kan programa na ini, magpalista lang po asin magkua o magpareserba kan sa indong tada canisters dyan sa mga tao sa likod na miyembro kan Parish Commission on Social Concerns. Ang mga canisters sa tuyong huhulugan ninda imababa sa piso araw-aldaw asin ibabalik sa ikapat na Domingo kan bulan poon sa Abril 2025. Pirmi girumdumon ang sinabi ni Hesukristo, an ano man na ginibo nindo sa saro, kan pinakasadit kong mga tugang, ginibo nindo yan sa ko. Marina, asin magtada kita. Mauot ni man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana, mga anonymous, 2 na nagtaong 5,000 pesos, 5 anonymous na nagtaong 500 pesos, Saro na nagtaong 165 pesos, Hector Belches and family, 2,000 pesos, Chris Saan and family, 300 pesos, asin Bien Gregory Honasan, 200 pesos. Salamat po, Diyos mabalos. Utruhon ko po itong imbitasyon na binasa kan sa tuyang commentator para sa TADA. Aram kong familiar na po kamo kaini, sa tuya pong diocese, dakol na mga anti-poverty programs, asin saro po sa sources takaiyan, kan pondo, iyo po ining TADA. Mga alkansya po ini na pwede nindong hulugan kan sa indong mga sukli, mga barya, tangani na idulot para sa satuyang mga dukha. Available po ang pa-reserve kan mga canister dyan po sa likod sa may opisina. Hagad mi po ang sa indong pagpangadji. Igwa kitang bagong padi na uordinan sa Martes, si Reverend Mark Austin Tuazon, uordinan siyang padi duman sa simbahan kan Sentrong Ligaw. Taga na si Ligaw po, si Reverend Austin, soon to be Father Austin. Asin, sa aldaw man pong iyan, anniversary po ni Bishop Bong bilang obispo, pakipangadji man po ang satuyang obispo. Asin, salamat sa mga nagpangadji para kay Pope Francis, pagkatapos po siyang maospital nin 11 bulan, ngunya na aldaw maluwas na po siya sa ospital. Salamat sa Diyos. Salamat man po sa mga naglingkod sa misa ngunyan, sa satuyang online community, asin sa indo pong aktibong pagpartisipar. Tindog na po. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pakiduko ang mga payo para sa bendisyon sa Kwaresma. Kagurangnan namimibi kami, pasunoda ang puso kaining sa imong mga paratubod, asin magkanigos na warasan sa mga surugoon mo ining grasya, tanganing ang mga nagdadanay sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa, mautob ang kapanoan kan sa imong mga tugon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, magin mabinunga sa mga marhay na gibo. Salamat sa Diyos.